Цӕгат Ирыстоны байгом кодтой наукон-рухстауӕн проект «Лекториум», зӕгъгӕ. Йӕ ном йӕ уӕлӕ. Ӕрбацӕуджытӕн кӕсынц лекцитӕ. Аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ мадзал цымыдисаг уыдзӕн куыд скъоладзаутӕн, афтӕ хистӕр адӕмӕн дӕр. Лекториум байгом кодта Паддзахадон историон музейы Цӕгат Кавказы экспедицийы хицау Александр Машинский. Йӕ фыццаг лекци уыд рагон Дыгуры тыххӕй. Алкӕмӕн дӕр бар уыд фарстатӕ раттынӕн. Фӕсивӕд цымыдисӕй хъуыстой ахуыргонды ныхӕстӕм. Иннӕ уазӕг чи уыдзӕн, Уый бӕрӕг нӕма у, фӕлӕ аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ дарддӕр дӕр цымыдисаг фембӕлдтытӕ араздзысты Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты. Архайджытимӕ ӕрдзурдзысты литературӕ, географи, астрономи ӕмӕ психологийы фарстатыл. Рӕстӕги паддзахади историон музей ку райгон ӕй, уӕд сӕ фиццаг экспонаттӕ адтӕнцӕ Хъобанӕй. Ӕма махӕн нур хъӕбӕр ӕхцӕуӕн ӕй, нӕ проект «Лекториум» махӕн Цӕгат историон паддзахадон университети ке райгон ӕй паддзахадон историон музейи сӕ сотрудниктӕй хуӕздӕр ка ӕй, уомӕй. Йӕ ном ӕй Александр Машинский ӕма берӕ нӕуӕг гъуддӕгутӕ ка ӕрбацудӕй ачи бон лекториуммӕ, етӕ базондзӕнцӕ. Фал сӕ бон адтӕй ӕрбацӕун ӕгас республикӕй дӕр, уомӕн ӕма лекториум ӕй игон, скъоладзау уа, пенсионер уа, йӕ бон ӕй ӕрбацӕун лекториуммӕ ӕма базондзӕнӕй нӕуӕг гъуддӕгутӕ.